Wszedł taki facet do sklepu zoologicznego. Wie pan co? Ja by chciał kupić takie groźne zwierzę. Macie tu kamerę? Nie. Ale wie pan co? No bo ja mam problem z teściową. Albo ta teściowo mnie, albo ja ją. On się pyta, co? Na śmierć? Na śmierć. Ale jemu takie pelikany do pana. Pelikany na teściowo? Co pan? Pelikan? No weź pan pelikany, obejrzy pan, jak się coś nie uda, no to pan zwróci pelikany i tyle. Dobra, wziął pelikany. Ale ja se to muszę wypróbować najpierw. Pelikany na stołek. Kurde, jak te pelikany wtargały na ten stołek, to była chwila i jedna wióry. Taki stary stół jeszcze. Pelikany na stół. Zoś te pelikany jak ruszyły. Kurde, to była chwila i coś jedna wióry. To się uda. Nagle włazi teściowo. Wejrzała na niego. Wejrzała na pelikany, no, pelikany!